Hello, ripengrang, rimchaksotaimo gitalgipa video-na. Dakemung angni account-kode hack ka·a, soba hack ka·jokne ripengrang. Dakemung kal·na man·jok, dakemung hack ka·jok, de simuna dakemung ban ka·ama, hack ka·ama ma·sijamo. Dakemung bang·batan dake bal·ek ong·a ripengrang, bal·ekase dine. Dakemung ma·sia na·song maintenance ong·engamo. Maintenance ong·enga, dakemung bang·a features-rangko nikna man·gen, na·song game update ong·engjok alden, dakemung bang·a na·songni share-rangko nibo. Dakemung ga·sugipa RP card inggiparangko ra·bataenga ripeng, rank minus cha·atgijagipa aro rank plus bang·e man·atgipakoba ua token-ko ra·baenga, na·simang thumbnail-o nikengrokne ripengrang. Kusongko mesokatna man·jawa, maina anga didi video edit ka·jane. Direct screen record ka·emuna voice ka·petangemuna tariatgipa ong·a. Banoba agar setani nonga. Na·simang kema ka·bomo. Dakemung maintenance, na·simang Clash Squad-ni, na·simang gital season-ni Eximic gun-ko man·gen ripengrang, na·simang gold sokode man·gen mo, dakemung diamond soko, gold soko man·gen, dakemung ian character skill update mo, jeko character skill change ka·enga, mainiko Seed Raw-niko Miguel-ni change ka·enga, A1924-niko change ka·enga, aro maini mainiko change ka·enga, bang·en change ka·enga, Diamante gimikan change ka·enga mo, dakemung ian gital weapon mo, gital silai ian treatment laser gun, dakemung ian aro attachment-rang tekna man·gnok, Clash Squad-rang, na·simang chip-rang teke kal·na man·gnok mo, dakgiparangko features-rang nakatenga ripengrang, dakemung game update-ni ja·mano gameplay na·simang mesokgen, dakemung gloo wall, maiba grenade mo, jekon gloo wall na, maiba gipa jrongatgipa grenade dakgipa nakatenga, indiba mandekode damage-de on·jok aidine, damage on·jok, kali gloo wall-rangko damage on·gen ripengna. Haida mandeko damage on·a man·jaoba na·song game update-ni ja·mansa na·simangko anga kali mesokatgen mo ripengrang, na·simang aro gimikan ma·sigen. Dakemung mamung dongja aganani, dakemung uasan ong·aigen, dakemung na·simang aganatna MB bon·atnabe, na·simang MB-ko dakme rakkibo, dakemung jerangan MB dipna man·giparangni na·songni sika mo, MB-ko nipetaibo, dakemung na·simang atenga MB name rakkibo, update ka·bo, sorry, iarang text ka·giparang ong·aia. MB update ka·na gita na·song MB donbo, bon·atnabe, dakemung attam update ka·emna, na·simang game ning·anikoba collection pack-koba download ka·enga mo, ungkode ja·manoba kal·na man·a, indiba game update ka·na man·a gita na·simang MB-ko donbo mo. Dakemung dal·de iasan ong·a video-kode, anga game update-ni gimin na·simang update ong·ani ja·mano na·simang anga features-rangko name bon·e mesokatgene. Gital map-ba sokbaengjok, gital map sokbaengjok, aro Clash Squad-ba gital map change ong·gnok mo. Aro Clash Squad-ni dakpile features dingtang dingtang nama donga. Aro custom-oba ne, custom-oba dal·de silai skin man·jawaha gimikan. Gimikan normal-chi kal·na nanggnok. Uandakgipa custom mo, custom mane custom tario, gun skin-ki kal·na nanggnok mo ne. Uandakgiparang ong·e dal·de change ka·engjok mo. Dakemung iasan ong·aigen, edit ka·jani ripengrangni, agar setani ong·aigen. Dakemung kema ka·bo mo. Bye bye, dal·de video-san ong·aigen, nisim sakantikon mitela. Knalni singba update ga·suma ga·suja na·simang knalni video niksona ong·gen mo. Bye bye.